Ei tina ja o, jouse chu mi vangpha, Pathen in phattheiboh teitei. Gam le in loupi, sum le pai jouse, lei loupina ho. Ikah a kipana eipeh thei hilou. Jesu alaiya um jing hen. Pah jingin ona min nei kithangin, themnan kivonin leng jingin. Van lal lungdei in lengkhom jing hite. Jesu eipuipa ahi e. In khat a chengin Pathen janggop in von choi cheng ho toh. Nga kona jan hi a Pastor pun mopohna hin pe chu mounu le seiphatna lekha hi. Hijeh chun tuni chan hilai chan chu kan puina bana hi tohkhompi committee ho kona kan pedoh ding hijeh chun. Hijeh houbung secretary in hiche lekha hi la hi ama. Amen. Nim lam o. Amen. Hijongle kagel u kangaito sang uva hoijo le phajo a, nangin alamlho jong nahin ven nahin chin a, Pakai ahi dingdol tah a nahin pui a, vailhung thei a, khosung mi houbung mite toh kimuto thei a, phat pha damna a nahin vailhunsah jeh in kakipah in, naphatna ho jeh in nakom kipa thu seiyin namin loupi kathangvah ahi. Kakipah uve, phat pha damna neipeh uva, dam le kipah a kavailhun uva, na anga kipa thu kasei uva, kaphat u kanchai tau toh kilhonin, ikima loupi thangvahna nangma hin pen, na anga kipa thu seiya, eihuhhing uva thisan a eilhatdoh u ka Pakai deitah Jesu mina kathum ahi. Amen. Ichennau hi van lal chenna hung hile, leiset hinkho hung em inte. Pah jingin ona min nei kithangin, themnan kivonin leng jingin. Van lal lungdei in lengkhom jing hite. Jesu eipuipa ahi e. O timlhon hite. Emmanuel chu a, van lal lungdei in lengkhom jing hite. Jesu eipuipa ahi e. Jesu eipuipa ahi e. tai kasei nang koi ding. Vangpha kakisa e. Ngaijo, jem choi silsel, panchalin nei sang o. Jatam la a dei hen, nang bou nahi lungdei. Jou va khu teni bang leng kai te. Ine in nei khen hon kasei. Ine in nei khen hon kasei. Insung mite kipana hi, chamna le jin hung pang jing o. Tangba bang in lim na pe. Pa jing jing in kei te. Ngaijo, jem choi silsel, panchalin nei sang o. Jatam la a dei hen, nang bou nahi lungdei. Jou va khu teni bang leng kai te. Ine in nei khen hon kasei. Ine in nei khen hon kasei. Insung nom semkhom jing dingin, ngailutna sangpen kape tai. Panchalin nei sang o. Tui le nga bangin lou hite. Ngaijo, jem choi silsel, panchalin nei sang o. Jatam la a dei hen, nang bou nahi lungdei. Jou va khu teni bang leng kai te. Ine in nei khen hon kasei. Ine in nei khen hon kasei. Na eipe thei hilou, Jesu alaiya um jing hen. Pa jingin ona min nei kithang in, themnan kivonin leng jing in. Van lal lungdei in lengkhom jing hite. Jesu eipuipa ahi e. In khat a chengin Pathen janggop in von choi cheng ho toh. I chennau hi van lal chenna hung hile. Leiset hinkho hung em inte. Pa jingin ona min nei kithang in, themnan kivonin leng jing in. Van lal lungdei in lengkhom jing hite. Jesu eipuipa ahi e. O tim lhon hite. Emmanuel chu van lal lungdei in lengkhom jing hite. Jesu eipuipa ahi e. Jesu eipuipa ahi e. Haokip le nungah Neineilam Haokip, Houdan thenga kichenna tingkon. Ani khu le May tarik 3, 2025, Saturday. Ani nung tauvin apat kongki. Kin thempu Reverend Seikhao, Area Pastor KSPA. Conductor Upa Lenkhao, a conductor. Mougop kin, kin thempu, bale, Pa Choila EYD. Ahi chu, ajo ahi sei chu, Hangto Jama Minister pa chu sungkah chu. Hung che ding ahi ve. Jong chu chai ting le. Moulopna program. noi a hin. Lemna thusei ding Upa Ngamhao chairman in nei ding. Inei te pha, Pa Lunthuvin, Ni Upa, Vachoila, Nanga Lhingjaha. Deute le houbung te pha, Upa Khaina houbung chairman hung in tin. Hiche kah la hi, phat thum ho, area te nama sa area, AWC te, hung in tin. Abana, area nu te, EWD te. Hung hi pai ven tin, lou tin la kipa thuseina. Pa Jang, Khotin Lal, Khalmon, Sungbepa, Pa Khana le Chadong Taona, Pa Khupsei, Singson Chairman Sunday School Board. Tuin, mou dah chu hin khen in a, chai chai le mounu, mou chen le pan lam kai in. Mounu, a hung pan ta je, a pha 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 je, mou sa le, je ta le, Bonchauvin natou taute. Amasan, nikho chate ni, S. Lunminthang Haokip, chuteng le Ngakneineilam Haokip. I Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin lemna salam kahin bol e. Hiche kin theng toh diu ahitah jeh in, amasan taona khat hin mang kate. Lungset them, ka Pau thengtah ka Pathen, tu jingkah nalungsetna kidang tah neichan uvin, ka chate niu, Lunminthang le Neineilam, Godan thenga kichenna dinga, nangin alha anikho um nahin puipeh uvin, houbung in le, chuteng le insung mite hon, tohgon ana neilou, tuni nikho a kichenna kin nei ding tia tohgon hi aphat le amun tah nangin neilhut tauvin, tuin, hiche kin theng in tong ding kahi tauvin. Aphat na kakipat uva kona kajo tah uva, nalungsetna khut a kabonchauva neibop un tin, nakhut a kilhan in, ka Pakai Jesu min in kataovin ahi. Tuni hin, naote ni kichenna ding chungchang ahin, akicheng ding teni, iphongdoh tauvin, chuteng le, hichea hin, a best man, Lalcha Changpikot ahin, chuteng le, best mate, Miss Lingpihoi Haokip, T. Lamkajang ahin, amani ana toupi tan, tuhin, recommendation ho, gasimlhahna neileu hen phantin. Amasapen a, hiche kichenna, nu le pa, ahilouleh tu le pe ho, kihoutohna um jouva konin, houbung hetpina, lekhatahna kinei in. Hiche lekhatah hi, chulai houin mai hin akitah in, akitah ni hi tarik 23, alha lha 4, 2025 a ana kitah ahin, tu jingkah ajoucha chu ana kiloilha ahin. Hiche lekha jong hi ima boina umpoi ti amasan kahin phongdoh ahi. Anina dinga, K. Salbung ECA Church, Kolmun Pastorate Area a kona seiphatna lekha, houbung seiphatna lekha, 3rd May 2025. Olhang S. Lunminlal Haokip, son of late Muklen Haokip le Bahlin Haokip hi K. Salbung ECA Church Baptist member khat ahi. Ama hi houbung sung le khanglai kilhaikhomna ho pontho tah a panla jing ahi toh lhonin, agollhang sungin EYP Finance Secretary in term ni ana pangin, Committee Member in term ni ana pangin, Area EYP Committee Member in jong term khat ana pangin, chule Union Sunday School a oja term thum ana pangin ahi. Hiche ho toh kilhonin Pathen houdan thenga ji aneina ding ahin, Church Committee in achungchang kholchilna akinei in, ahin houdan thenga ajinei mona ding houbung record na imacha mudoh ahipoi. Pathen in phatthei boh hen lang, nung le mipa lolhing tah hung hita hen tin houbung in kahin vailhah uve. Min ahile, S. Lunminthang Haokip, apen kum tarik 1, alha lha 1, 89. Baptize chan kum, June 23, Reverend Lunthonem Area Pastor kona na chang ahi. Ahin, houbung secretary soi aum e. Ani na dinga, recommendation, Baptist Church, T Lamkajang, KBC number 19, Saikul Subdivision, Kangpokpi District. Seiphatna, nungah Nengneilam alias Neisi Haokip hi, Pu Letpao Haokip le Letnu Veikhonem Haokip chate lah a numei ani channa ahin. Ama neo a pat a khosung le houbung sung, insung chule gambi sunga seingai tah le vettui thei tah active member khat ahi. Ama hi Pathen thilbolpeh jal a, houdan thenga jineina dinga, hi houbung mite le Board of Deacon in achungchang thu kholna akinei in, houdan thenga jinei lona ding imacha akimu poi ti photchetna nei cheh seiphat a lekha hi Pathen le mipi masanga phondohna kanei ahi. Akeng neina a Pathen in Christian insung nom semdoh ding le nam lentah hung phondohna nu hidingin phatthei boh tahen. Apen ni tarik 27 March 1992. Tahsan phondohna Tuija Baptist chan hi 26 June 2025. Tuilut sahpa themjilna academic ahin 27 March. Atohna, Gambi number, Youth Treasurer 2024, Youth Secretary. Hichu seiphatna lekha, Baptist Church T Lamkajang, Seilal Singson Secretary a kona tunia recommendation imu uve. Matthew bung 10 le bung 9 chang 5. Chule hiche jeh chun min anu apa adalhah a, achi a peh ding ahi. Chule amani hi tikhat hilhon ding ahi, ti chu nanghon nasim khah lou u ham? Hiti chu ahin, amani chu pum ni hitalou uvin, tikhat ahilhon tai. Hiche jeh chun Pathen in avopsa chu mihem in sukhen hih hen. Pathen in athu isimdoh abonchakei uva dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni in naote ni Lunminthang le Nengneilam kichenna ding chungchanga alang alanga recommendation ho le lekha kitah ho jong boina imacha aumpon, hiche jeh chun tuni in hiche kichenna thenga kichen thei ahi ti keima area pastor in phondohna kahin nei in, hiche toh kilhon chun tua hi Pathen mina houdan thenga kichenna kin ina pat diu ahitai. Pathen jana in moulang le mounu le apalai ho hung ding u hen lang, thudohna pan taute. Lunminthang, nangman Pathen dan a umkhompi jing dinga nungah Nengneilam hi najinu dinga kichenpi a nei nanom na em? Adam pet hihen, adam lou pet hijongle, ahaosat pet hihen lang, avaichat pet hijongle, ngailu jinga, seipha a, donpha jing dinga nakitep hinam? Nahinkho laiseuva hi, amanu ding tuma hi, kichingtup jing dinga nakitep hinam? Kipa umin, Nengneilam nangman Pathen dan a umkhompi jing dinga, Golhang Lunminthang hi najipa dinga kichenpi a nei nanom na em? Adam pet hihen lang, adam lou pet hijongle, ahaosat pet hihen lang, avaichat pet hijongle, ngailu jinga, seipha a, donpha jing dinga nakitep hinam? Ngainkhom vangse uva hi, amapa ding tunga hi, kiching tup jing dinga nakitep hinam? Tua hi mounu le moupa, moulang le mounu in kitepna thusak ahin nei lhon ding ahi. Amasa in moupa in ahin nei ding, kanung ahin jui ding ahi. Keima Lunminthang in. Keima Lunminthang in. Ka inneipi dingin. Ka inneipi dingin. Nang Nengnelam hi. Nang Nengnelam hi. Ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Tua kipat. Tua kipat. Thina in eikhen kahsea dingin. Thina in eikhen kahsea dingin. Na koma. Na koma. Pathen minin. Pathen minin. Ka kitem e. Ka kitem e. Tuin mounu in ahin nei ding ahi. Keima Nengnelam in. Keima Nengnelam in. Ka inneipu dingin. Ka inneipu dingin. Nang Lunminthang hi. Nang Lunminthang hi. Ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Tua kipat. Tua kipat. Thina in eikhen kahsea dingin. Thina in eikhen kahsea dingin. Na koma. Na koma. Pathen minin. Pathen minin. Ka kitem e. Ka kitem e. Hiche khutchen hi Lunminthang le Nengnelam a dinga Pathen le mipi masanga kitepna lhon, hetjingna le kingailutna lhon, mongvei vetsahna hung hi jing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kalhan in ahi. Amen. Pa Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, chule Lhagao Theng Pathen minin, ka kichenpi tai, ka kichenpi tai, ti kihetna dingin, ti kihetna dingin, hiche khutchen hi, hiche khutchen hi, ka bupi tai, ka bupi tai, vannoiya, vannoiya, ka gou nei jouse toh, ka gou nei jouse toh, ka lungthim, ka lungthim, ngaitona, ngaitona, tahsan umtah toh, tahsan umtah toh, ka jem in ahi. Ka jem in ahi. Amen. Amen. Kan lang. Pa Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, chule Lhagao Theng Pathen minin, ka kichenpi tai, ka kichenpi tai, ti kihetna ding, ti kihetna ding, ken jong, ken jong, hiche khutchen hi, hiche khutchen hi, ka bupi tai, ka bupi tai, vannoiya, vannoiya, ka gou nei jouse toh, ka gou nei jouse toh, ka lungthim, ka lungthim, ngaitona, ngaitona, tahsan umtah toh, tahsan umtah toh, ka jem in ahi. Ka jem in ahi. Amen. Amen. Tuhin, na khut ding lam hon. Pathen in avopsa chu mihem in sukhen hih hen. Lunminthang le Nengnelam hi, hiche kichenna thengtah a kicheng ding hin, ana kilunglhai to gel lhon tan. Atahsan um ding dan lhon jong akisei khum lhon tan ahi. Hiche ho chu khutchen a kibupina lhon le akhut tah in atuhmatna hin aphondoh ahitah jeh in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin nupa ahi lhon tai ti kaphongdoh tai. Amen. Tuhin vangthum phat nanei diu ahin, Pathen in tunin chate ni kichenna thengtah a kichenna kin iman nauva hin, tunia hung ho jousen ideisah u Pathen phattheibohna ahi jeh in, nalunggil cheh uva taona ana mang un lang, keima houin a hiche maicham chung hin taona imang kate. Eingailu uva, eisem uva hatchungnung ka Pau Pathen, tuni nikho kachate niu, Lunminthang le Nengneilam, hiche kichenna theng dinga, kichen dinga ana kiphatsah lhon a, ana kihoutoh lhon toh kilhon in, nu le pa, tuteng le tu le bete ho toh, hitichun phat le nikho te ho ahin mang peh uvin, tuni in hiche kichenna thengtah a, chelai houbung le tuteng le mipi hijat masang le nangma masanga kichenna thenga kichen dingin Phat te ho nei mansah tauvin, hiche jouse hi na phatna ahi ti kahe uvin, na min loupi ka thangvah na koma kipa thu kasei nai. Nu le pa ahi lhon tan, amani jong Pakai thutem ho, hinkho lhung keiya, kingailu a, kiseipha a, kidonpha a, vaichat ni hen lang, haosat ni hen lang, nop ni hen lang, da ni hijongle, hinkho lhung keiya kingailu dinga thutem te ho le, chuteng le, amani numei jong pasal a kichingtup ma, pasal jong numei a kichingtup dinga thutem te ho anei tauvin, tunin nupa ahi tauve. Hiche jeh chun na min ka thangvah na koma kipa thu kasei nai. Amani changin inchen sem louva, na phattheibohna, chanu chapa, deium tahtah, melhoi um tahtah ho nahin peh a, chate, naote, chanu ho, chapa ho toh Christian insung nom ahin sem theina diuvin, na phattheibohna, chanu chapa a phattheiboh tin nahenga kataopeh nahi. Tengle Pakai inchen asemna diuva, nei le gou, sum le pai, amamo ho, insung asemna diu le, neh le chah, sil le chen ajonna diuva, angaichat ho, asumhol nau, ahilou le kiheina jouse uva nang phattheiboh un lang. Amaho insung keu jeng a dinga hilouva, insah inlhang, pi le pu, tu le cha, chuteng le khosung vengsung ho le houbung mite ho kingaina thei in, nangin amani hi leilam phattheibohna a, phungvuh a phattheiboh ding kataopeh u ahi. Hitichun Pakai nangin tunia kachate niu Lunminthang le Nengneilam hi Pakai, ahinkho lhung keiya kingailu le kidonpha a kiseipha dinga akitepna lhon hi asuhbulhit lhon a, hitia chu hinkho lhung keiya chengkhom a, na phattheibohna tamtah lamdoh a, minu mipa sun um tahtah hithei dingin phatthei hin boh tan tin, hiche maicham chung hin na phattheibohna vangbohna hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min kathum ve ahi. Amen. Certificate chunga soi kaina kahin nei diu ahi, amaho atouna mun lang vah na ding un tin, mo lang soi kai dingin kahin kou ve. Tun monu. Best man. Best man. Houbung chairman. Evangelical Churches Association, incorporated with the Evangelical Congregational Church of India, Post Box 60, Churachandpur, Manipur, India, registered number 28 SR 85 CCB. Marriage certificate. Certified date, Mr. S. Lunminthang Haokip. Date of birth, 1st January 1989. Son of late Kungkulen Haokip, resident of K. Salbung, and Miss Neneilam Haokip. Date of birth, 27 March 1995. Daughter of late Pau Haokip, resident of T. Lamkajang, Saikul, were united in holy matrimony on the 3rd May 2025 at K. Salbung ECA Church. So they were no longer two, but one. Therefore, what has joined together, let man not separate. Matthew chapter 19 verse 6. Witness, Lalcha Haokip. Witness, Miss Thinpihoi Haokip. Let marriage be honored by all. Hebrew chapter 13 verse 4. Signature, Church Chairman aumin, chuteng le officiating minister, kei signature aume. Ti hi pedohna kahin nei, ti hi. Tuhin, monu le mopa ho, ana tou bun tin, amaho in phat ahin man diu ahin, khanglai te in, lou le dinsah nom u jong amaho thu hin tin, kichenna kin theng kitoh nau chu, kichan chu hin tin, Pathen in ibol ho jouse, aloupina dinga eimanchah itau hen, ti chu iga phondoh uve. Khanglai chang khom diu, pu Thanglou, pu Thanglou. Ajeh le chunga khanglai ten jong kakipapi uvin, ama hi khanglai sunga dinga jong mi mantam tah ahi, akibol khom nau, alou thei lou a, ni ama nau, ni nai hin jong ken kipapi uvin. Lasa sung hin amani hin, khanglai teni jong, jong dinpi ding temna, khanglai ten ken nei. Tuni nikho hin, Pu Pathen nang theng chungnung ti la hin sao ding e. Tunia chapa Lunminthang, jineina kin thenga hung kalsong, Sa le lhanga nu le pa te, tu le nunga gollhang, tu le chate ho nahiuvin, achung cheh uva kipa thu ken jong contractor hina le houbung min in kipa thu kan phongin, chule chun kipa um tah in, hilah uva um thei chu tampi um jongle, ahet thei khat ding chun, Pu Paolienlal, 59 Saikot AC MLA pu le neipi jong, amani chun kipa thu ga sei u ne. Tuni chan chu hin tin, lemna thusei ding Upa Ngamhao, Chairman MED kou tau ne. Masapen in, apha le damna eipeu Pa Pathen thangvahna kan pe in, Pathen in apha le damna eipeu toh kilhon in, tuni nikho a mou lopna kin gonna hung ha, sa le lhanga, sopi u le nao, pi le pu, tu le cha, chule houbung mite ho jouse, nabonchauvin, Salbung ECA houbung in, nabonchauva ho jouse lemna kan nei uve. Hitoh kilhon chun, program hung sot ding ahi jeh in, iphat ho achaichan a pan an la dingin, kipna jong kan nei e, kakipah e. Mite ho, ahung jouse, ipi het thei ding, hung dinpiu le kipa um inte. Monu apa, Pu Lalbau, ahung lou na. Ajun chan tu ne, pa en chan hoi hi en monu insung mite ho. Kipa um e, hung tou tauvin. Langkhat a, monu a isei, mopa a jong kasei nga vang lang te. Khumi ho hin kahe soh kei ding, ahung hon helou ding ahi a chu. Mopa insung mite, atu abe ho, insunga tou sese, no jong. Nabonchauvin hung ding u. Amen le, tou tauvin. Chan chu hin tin, tuin, kin neite, tuni program neite, phat hin tin, Pa Lungkhokim mi upa, mai kou tauvin e. Masapen in tuni, Pathen in phat pha eipeh jeh in, masatah in Pathen loupi hen lang. Kei hi, ahung ding lou ding kiti le, anauvin. Achom beh a program in peh son jeh in kan sei ding hin tin. Ipi hijongle tunin masapen in naote ni. Vana kichen ding ahi lou, nachunga hi kajana sangpen kape e. Chutah le, Salbung houbung a hin kin thempu ahin. Chutah le, Pumei lam, pute lam side kitan kate. Amaho jong jana kape e. Kaga seinom khat chu keiho hi, tingkai te kahi ve. Kei chun kanao in kei pe, ken ka upa pe kit leng ka upan, tingkai pa pe kit thei, chu chu, khankho thusim a kaga sei poi. Ipi ham lang, tuni in kahung pun dohna pau, ka upa, tingkai pa jeh in ama hung ding na phante. Ama hi, kan sungpa ka pun dohna pau ahi. Abana kei sa ding lhun na jong ahung kit in. Upa Henkholun, ama jong, Kaljam in kan ho kit veng a kon a hung kan thei chen. Ahung, NLP toh, ahung jeh in, ama hi ahung ti mang le phante. Chu chu, kan sung thudol ahi. Keiho hi, tingkai in kon kahi ve. Tingkai in kon kahina sung uva hin. Keiho hi, khu hung kisat sana hi, Songkong te kahung hi. Songkong te lah chun kei hi, kei pu hi Jangbuthang akiti in. Abana pa chu Thangkhun akiti in, tuin Zalen mun a khun, kanao cheng in, ama hi tunin ahung pu in, abana chun, ka pu Jangkholun, ama hi, alhum pen ahi. Hicheng thum lah a chu tunia, kin neipa hi, ka pu alhum pen, atupa ahi ta. Hiche chu insung thu a kan ka sei hin tin. Apa khang a kipat na Salbung hi, apa hin ana bel in. Apa khang a chun Salbung houbung hen lang, authority lang hen lang le. Lunggimna ngen, kipana ngen, kipana ngen nei kha lou diu lang ka tahsan in. Tunin ka naopa hi, kaja in, hitobang pa umlou nunga dan thenga, in tunga dan thenga, chi ahin nei kakipapi in. Houbung mipiten jong tuni hi, nakipana pen u hi dingin kaginchat, kei insunga hin. Idam lai, phat dam lai a chu lunggimna le lhohsatna nanei mai thei u ahi. Kei lang le tunin kanaovin, Pathen dan a, dangnu toh kichenna ding ahin bol lhon a. Ahi jeh in ama chunga hin masatah in kipana insung min jong kahin phongdoh nom in, ipi ahilou le, tunia i program lolhinsah Pathen ahi jeh in kakipah in, ipi ahilou jongle tuin keiho insunga tamtah kisei jongle kakipanau kaphon u chu, houbung mipi le mipate lang le hoa kaphon u chu chu ahi jeh in tuin, ipi jongle keiho insunga kanu in, thil phatthei neocha khat kanei nom in, hiche chu keiho phat kipe uvin kati. Pathen lungsetna, Pathen mi khohsahna le ngailutna hi akidang behseh. Keiho insung imacha hilou, hetdoh kham jong hilou, mantah jong hilou, houbung sung hihen lang, khosung veng hihen lang, gamsung hijongle, hichan chan a nangailut nau kachan ho hi loupi kasa behseh in, ahung ho jouse le khosung houbung sung, houbung lamkai ho hihen lang, hijongle, nangho jouse jal in phatchung pen Pathen kathangvah in, nangho jal in athu kahin sei e. Kakipah mama jengin, hitobang phat ho hi kachan diu a lom ahipon, ahivangin Pathen mi khohsahna le mi ngailutna ho hi akidang behseh in, hiche jeh a chu chomkhat chomkhat seilou in, kalou jeh a kahung ti kahin sei ahi. Kasei, kasei val mun mai hi, lang, tuni nikho ahi. Kakipah tah jeh in, Pathen thilpeh, thilbolpa, pangtoupa dinga jong Pakai Jesu min in kipa thu kahin sei in, Pathen in damna pha ahin sima, athei in tin, chule atohna lam jouse a Pathen in alhesel in, alhesel in, vangboh man kahin sei nom ahi. Abana houbung mipite ho hi kasupoi mama jeng u. Ajeh chu, go beh ju lou ding hihen lang, ahile, ichan chan a jong hi, supoi lou ding ahi. Ahivangin Pathen in itaona te ho kasana, hoina imacha umlouva, ju le mite ho jong tuni nikho a isuhkhah pi lou. Pathen phat dan dan hi akidang behseh in, hijeh in Pathen chunga hin kipa thu sei in tampi kahi in. Achule mipi ho jouse jong keihon hin hung jong lou, nanghon nangailut nau, naphat man tamtah ho ipi lou uva ahile, akilungset ding bep kahi in. Ahivangin nangailutna jal uva, keiho imacha hilou hijongle, neigel ho, nangho jal a kin ho, lolhing thei ja, nikho jong jal in nachung cheh uva kipa thu ka avel in kahin sei kit in, chule mounu nungsang kiti tale, sohite ho damsel le gilkel in, ahung thei in, Pathen in kin ho mang thei khom dinga damna man tamtah eipeh na vang uva, amaho jong ahung thei jeh in achung cheh uva Pakai Jesu min in kipa thu kahin sei e. Chule tuni nikho hin thilpha themkhat u le nao in nei ngailutna ho hi ken kalethuh jou ding khatcha aumpon, ahivangin adih dih a kha kha themkhat khosung mi jong amilih in ipan uvin, chule nakithopi uvin, ahung ho, galkang a hung ho jouse jong imo vet thim aumpon, ipan pi ikithopi a, aum. Ahivangin, hiche ho jouse chu thilpha kabol nom in, ahivangin kabol jou lou ding ahin, adih dih a kha kha ho chu bol kating, hiche chu, Val. Abana dingin Pa T.T. Haokip, Khotol Haosapu. Abanin houbung te. Houbung te bana dingin Pa Letmin Haokip. An hote hung am? Abana dingin Pa Hemang D. Paison. An hote hung lou ham, an ka thei khat ne. Abana dingin Pa Minsei Molvom. Abana dingin Pa Lunminthang Lajangphai. Abana dingin Pa Satlen Guite Lajangphai. Abana dingin Pa Nehthang Gamnomjang Haosapu. Abana dingin Pa Mamang Kanan Veng. Abanin Pa Seigin Lajangphai. Abanin Pa Haoneo Lonphai. Abana Pa Paominlal Haokip Kesalung. Phacha hon ahin, in langa na phacha le. Kan kou pa chu, ahung hin kan kou pa, chaina chu he, kin chi chi ai tho tho ana. Akho di he. Kipa umin, amana chin ke tau tin, tuin, vahchoi la sa tin in mai sa tau ne. Tepa, Houbung Chairman, Houbung Pangane. Kin go, houbung le insung mite na kigong pa hi, kinepna lentah nei puma, ina gon u hi Pathen in eijou peh in, program nomtah in mang thei uvin, ken masapen in, hiche tabang phat pha, phat nai a eimusah u Pakai Pathen min thangvah in lang. Tuni, hiche a dinga hung kalsong ho, houbung in lenna ana kinei tan, chu ken avel in seidan katin. Hiche tabang deium tah chate bol dinga adei ho, tunia hin tongdoh thei a, nu le pa sei hin ngai a, mipi masanga houbung le insung choi an thei dinga hung kigong chate ni, Lunminthang ahin, nungah Minleinam, Pathen amasapen in, nangni chunga houbung chakhel in, Pakai min in kipa thu kahin phong in ahi. Mo lang Lunminthang, ajon anu asei tan, apan dalha in jongle, anu thu angai in, anu sei, anu toh kihoutoh in, lema pan ahin la a. Tunia, ama ahin, alanga, chanu, Minleinam ahin, hiche ho jouse hung kondoh theina hi, nu le pa thu ngailou chu, hiche tabang hi lhung jou lou ahi. Lhung jou lou ahi, lhung mong mong lou ahi. Kei nangni, nu le pa thu ngai, ana nu le pa ho jong nu phatah, pa phatah, insung nangni hon jeh in, nangni chung bou kihou louvin, nahung kondoh na insung, keini chunga jong, houbung in, Pakai min in kipa thu kisei in, hiche program chu veleu hen, houdan thenga kichenna tin. Hiche hi, ajih dan pa hi houbung in akikhel thei poi. Ahinla, hitia hi kijih jih diu le ven, Pu Ngamlhun adeilou khat hi kalungthim a hung kilang jeng in. Hiche hi ipi hou ham isei thei lou ahi. Pathen houdan thenga ti ding ahi. Kei vangin, tuni kichenna hi, Christian dan kichenna hi tin kalai. Christian khat chu hi ahi, hita hi ji nei ding ahi na. Hia chu Christian dan a kichenna nei theina ding ahin, houbung hin nasatah in kisei pouvin, ahivangin ajui hi athom in, kei chu tuni, chate ni chunga hi, houbung in, adang dang ho a jong abana hung ding kideisah jeh chun, akitosotna ho hi seidoh lou thei kit pon na. Kei chun hiche tabang kideisahna jeh hin, houbung in akitosot in, kei chun houbung mipi, houbung department jouse pangkhom a, abang lai khat thudip thei dingin tin tangka 30,000 houbung in kana kila in, chubana houbung a thilpiu tuni nikho a chulai a ijat ho jouse hi abon cheh free a kimansah ahin. Hiche chate houdan theng, Pathen houdan theng a chu nei ding tosotna jeh a houbung pan kila jeh chun tuni chate ho jouse houbung sunga, houbung sung kivah ding ti gel pou te, ahithei ahile, alhasa a kicheng ding um jong le akhoh poi ti chu, houbung lamkai ho, houbung langa kahin phondoh ahin tin, hiche tabang hin kichen bou cheu hite, kei chun chate ni, nangin jong hiche tabang thupeh nahin hon jeh in, houbung mipi ho jousen jong, tuni phattheina nachan non ding kahin taopeh le, chun hitabanga bol ho jouse chunga hi, houbung mipi phatthei kiboh jing ding ahi, chu houbung lama kona chomcha kahin seidoh thei hen lang, sei thei lam le Pakai min in kingaidam in ti pai. Kahi pa thilpeh hijongle, ahin thum ho, abana kahin kou ding ahi, amasapen in, AWC kahin tin, serial dungjuia chu kan tol ding kahin tin, aban ban in, aban a EWD te ana kiong ding kahin ahi. Area mipi teng jong kakipapi nau, tapon kahin phong ahi. Houbung in adeisah hi, houbung chairman, tuton houbung chairman jong ahin phong tan, nungah gollhang khat lou hin, eiti chuna, houbung dan a kitup chu Pathen dan ahi jengin, houbung dan thenga, itobang ji neina hin nei ding hi, houbung in adeisah ahi. Houbung deisah dungjuiya hung chonna chung lhon ahin, area mipi ten jong pachatna sangtah kahin pe uve, ti chu kahin phondoh in tin, Lunginthang hi, khosung khat le sung khat a kicheng khom hi jongle, chengam hi geiya chu kihe ahi. Khangdong, chingthei tah in khomang, chule anu lunghe, apa in, madang a jeng ta jongle, anu kinepna thei, khangdong, hinkho kitup tah hin mang thei khat ahi ti hi kahin phondoh nom in tin, pachat umtah, chule khothem tah, mi gingai ahi ti jong kaga phondoh nom in, hijeh chun area miten jong pachatna sangtah kahin pe ahi. Hitobang kin le dam, moulop moulhah hi aum teng le hin, kouna lekha AWC hin pilou ho chu la hin pilou ahitai, AWC hin pha, ama la hin pha chan ho chunga hin AWC jong akilha jin, chuti kilhon chun kipapi vetsahna hin, envelope sunga paisa themcha hung jing hi chu dangka 1000 ahin, sum a bang ima ahipon. Khotol houbung a thilpeh kate dinga vang chu lomcha ahi jongle, area miten jong kakipapi nauve, kakipapi mong mong uve ti melchihna kakibol ji ahi. Hijeh chun tuni hin jong, hitobang chu area in akichepi bangin, kipa vetsahna in paisa dangka 1000 kahin pe diu ahin tin, atam alom thei louva amahon jong kipah tah le lunglhaiseina eisanpi diu hi kahin kin ahin tin, AWC committee member aum cheng cheng hung ding uvin lang, AWC min in hiche envelope hi hin pe kate, pastor pan hin pe uvin tin, AWC hung jong tam lou mai thei jongle ahung kham kham in nam hung kitoh hung se ba hung ding leu jong pa mai te. Hiche pastor pan hin pedoh pi uvin tin, AWC phat achaina jong tante. Hiche hin nute ho hin taokhomna kinei jingin, hiche taokhomna hin area sunga khangdong ho, houdan thenga ajinei diu jong hi prayer point a pang ahin, hiche toh kilhon ahin, tuni nikho a hiche program iman theina ho hi, Pathen in nute ho itaonau asan jal ahi ti jong kati nomin, hijeh chun tuni nikho hin, hitobang kin loupi tah imanna ho hi area sunga nute ho jouse in jong kahin kipapi uvin, hijeh chun thilpeh neocha kahin nei diu ahin tin, hichu area nute finance secretary nu le taokhom committee member hon join uvin lang, hiche chu ipeh diu hung hin tin, hiche chungchon a chun tuni nikho hin program a hin ken jong phat kahin kilah nomin, tuni nikho a moupa hi keiho dinga hi ka u Bungkhulen apa hi keiho Selpi sungkon ahi nalaiyin, hijeh chun apute in jong tuni nikho hin, pastor chun, minister pa chun Pathen henga taona amang tan, hiche chungchon a chun apute in jong amaho insunga tuni program akimanna ho hi Pathen vangpeh achan be nau ahi theina dingin, pon jong kahin silpeh nom uvin, ipi hijongle amasa in area nute a chun hin bol ding kating, chule chu jou tengle chun pute phatna chu pon kahin silpeh diu, chu keiho phatna ni ding ahi e. EWD te phatna hin Taokhom Committee hon jong kahin pe pei pei diu ahin, Taokhom Committee ho chu katohkhompi ho jouse nabon uvin hung leu chun kipa um inte. Area ina hung ding hijongle, masang point ni tabang kakipana hung sei ta ding, chuteng le ka subject ahung lut ding katin. Tuni in, Chulakin neite hi, tua kachenna Mayangphai hi amaho ummun ahi. 2003 kum chun kei kana changin, chahin joljol kakiti nau khat jong aumin, anu hi Vahling ahin, kei in neipi Hahling ahi. Achapa hon hi atahpen Lunminthang ahi. Abana pa hi Seikhonin ahi, ani tah kibang chet chet cheh ahi. Hia chun joljol kakiti u ahi. Hichun, kachate min jong, ajolpa jineina le aupa jineina hin, thilpha hin bol amin nei le, ineinun jong, thilpha bolna melchihna khat eihin pe nei le, achung uva kakipana kahin phong e. Tuchung hi atam nina hin, AWC chunga hin kakipana itah um e. Phat masa lai, tam masa chun, AWC a kona hi lhomcha khat budget kamu. Tua hi, kagel kham a tamjo hung phat na kihon thilpha kahin bol thei jeh in, AWC chunga hin kakipana kahin phong e. Hichun, atam tam tah hi, hung gong leu chun. Kihon atam tah kahin todoh ding tiu hi, AWC te kahin tina hin tin, chun ka subject ahung lut ding katin. Gollhang Lunminthang, Khangkai dol chun kacha ahung hitan. Thilpha hin bol hi, tuni hitabang kin thupi ahin gel hi, area te ho jong kikipah ahi. Area sunga hin, hitabang kin bol hi um jing le, ti hi houbung chairman jong ana phong in. Chule, akhonei houbung secretary dinga hi report angai angai hi chu kum lhun teng le hin, pindan kichenna kiti ho hi kipah um behseh lou hin na. Holy Mary so hi kipah um tah hi. Chu hi report ding hi secretary dinga jong thanop um tah ahin. Tunin hitabang, kin thupi ahin boldoh jeh in ama chunga kipa thu, lhasahna kipa thilpeh neocha khat hin pe ing katin, area secretary pa hung doh in tin. Hiche hi keinin hin pe hon ing katin, adang hung jongle, hiche Pathen thu ahi. Amani jong in chense ding ahi hon jeh in, ahitia mang theilou, toi theilou, chung theilou, tia i Bible uva ana kijih bangin, hiche in kidoh hon ing katin, lim jong hung kidao in tin. Hiche kihou phat tante. Abana na kihou ding, kivai ding te. Phat hin pi Pu Padup chunga kipa thu kahin sei. Tuni nikho hi adeh Former Pastorate Area UAD tia dinga nikho loupi khat ahi, chule kalolhin lou khat ahi. Tuni nikho kin gong gunan Lunminthang chunga hin area khanglai kipa thu sangtah kasei. Ajouvin AWC secretary in asei ma bangin area sunga hin adeh in nungah gollhang ho hi houdan thenga kikopna chule kithatna chua hin, phatecha formality ho kitho a, card hung kimu ho hi tungchan gei khanglai in jong kichepi in, chutoh kilhon in tuni nikho in area khanglai in jong kipa thilpeh neo kabolpeh nom uvin. Kipa thilpeh kahin bolpeh masang uvin, Gollhang Lunminthang hi tu, area ihung kilhon masang uvin, ama hi Koitelui Pastorate Area khanglai lamkai masa ho pakhat ahi. Hichea konin, area hung kilhon in tuhin Khongnang Pastorate Area hi tukum hi term thum le chan hi, hiche sunga jong hi area sunga pan thei chan in ahung pang in ahile area khanglai thalheng in ama chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chule area khanglai kivaihomna dol in hitabang kipa ni hi nang ni jongle hiche tabang hi, area sunga hin khanglai ho hi phatecha tungchan gei kachepi uvin, koupi Salphung, program kahung kitoh kilhon in Salphung a kon in representative Oja Pi Lhingpichung ahi, chule, Oja Pu Thongjathang ahi, Oja Pu Thongjathang hi aumpoi jongle area UAD Vice Chairman area pastor pa hin eiho thum in, hiche kipa thilpeh kahin pe diu chu keiho phat chena um tante. Chairman pa koma chun nang dingin kati le, kei houbung mina ding ding kei nang ding ding ti jeh a chu kahung ding ahin. Kei hi Khorbung Pastorate Area MEd mina hung ding kahin. Hiche hi tunia kicheng kiti ahin lang. Khorbung Pastorate Area MEd Mission Department te nahin geldoh uva, hetphat nahin nei jeh uvin chun lhona kipa thu kahin sei masapen e. Chule, Mission Department ten jong, eihung kipapi nauve, eihung helppi nauve ti chu neihin hetpi hon dingin kahung tao kit in, chule kahung lha nauve, kahung kipapi nauve ti chun kahin sei nom in tin. Chule, Mission Department hin, Area Mission Department hin, hiche tabang, kin hoa ngailut tah, sahlut tah hin kikou nau ahin, cheng 1000 in kipapina kape jeh uvin hiche chu, chairman pa in hung dingdoh uvin tin, hiche hung pe le, ti chu kei pha hin tin, hin tam sei tum le kakipah ve kei ho jong ti chu kahin sei nom ahi. Area sunga tuni hin kipa lentah chu area, Khorbung Pastorate Area hin department te jouse konin adingdoh thei in, kivangpha in, area Sunday School board in jong hin kipapi kati dungjuiyin kahung uvin, hijongle kipa man in, hin tah hijongle, hitabang thilpha Pathen in eipeh uva, anu taona in nasei tauvin, Pathen kisang a, chutang kitup sel a inei thei hi, kipana lentah sangtah pen kahung uvin, adeh in, nungah, nungnei lam jong Pathen jal a damsel cha a jani chun taona tah nakinei, tulanga hi hung te diu o, ti hi lunggel tampi mei lam pi uvin a, asa in sum mite ho damsel lang hung thei uvin tuni nikho a tah program nau hin mo chunga tin, kei jong kipana lentah kahin phong in, tuni nikho in area Sunday School in jong kipa vetsahna in, finance pa in tin neocha in kipa tin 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 kate. Tua hin kipa thilpeh kinu phat kaman ding ahi. Hiva hi koi jongle, khoh tah a thusei nom um jongle khoh poi. Jongle kala, koi thilpeh nom nai ti jongle kipa sung chu tai kaman ding ahin, nute pate a kona kipa thilpeh kinom jouse phat kaman e. Kipa thuseina, Pa Jangkhotinlal Kholmun, insung bepa i kou tauvin. Thilpha bolna ding khat le ni aum nalai jeh in kave non, kei masangin phat mang vang ve le, ama phat kison vang ve. Langa bol kan kati le apu, amu jeh in, ama chun, kei ka kin ding chu in langa bol ta ni ati in. Ahile, in langa chu kibol ding ham kati le, nom kasa poi. Ahung thou thou na ahile, laiya ga kibol doh ahin ti chu. Ahin, apu Pausat hung got din phone khat kasilpi nom in, atupa mina. Pathen vahchoina ihin sahpeh nom, nungah, ama jong, thilpeh neocha hijongle kape nom in, ama jong hung ding got intin, hiche thilpeh ihin sahpeh le kipa um inte. U le nao ho jouse, ajou le ka bepa jong seina in tin, ajou le insung miten asei poi tin, numon saham, chun ka. Kei mo ding ko, hiche jeh a chu, ahung khom, u le nao ho jouse, nui hen lang, tam hen lang, nui hih jongle. Akihon in, bu le me ne louva, khat cha i ko diu. Khosung mipite ho jousen jong i neh soh kei diu. I deisahna jal a chu, u le nao, ei ngailu ho, a kona, an neh tu don hung kigong ho jouse hi, ane lou sum louva, i neh soh kei diu hi, hichu kan hi la, son mong ba hi in, hiche na bana chun, mo te, mo nu in ko te ho jouse jong, ane louva, che louva, ahung khan in, pute, pute ti hi, pute insunga en le jong, hiche chu hilouva, i neh soh kei diu hi, ti hi, hiche i neh soh kei diu hi, ti hi, hung san ho jouse koma, a bela ka, sa, in, hichan chu hitante, kakipah e. Phat phai piuva, program kihang lolhing tah a, achaina lam tiho, mano thei a, hi thoi pa, Pathen thangvah in um hen lang. Kin le dong tiho, akiguna chun, adih in, thil dang, phat dang chu phat dang ahin, mopui na ahin, akibui mama jing, akilungdong mama jing, buju dan chu ile na hile. Ahin Pathen phatna ho jal in lampi ho jouse jong, bun cha in guh lou kiti le, kisei kit lou ti hin, chun lamset in, mo dok thei ding akipui le ti chu, Pathen kahin thangvah in tin, kin kiman theina dinga phalna eipeuva, haosa upa ahin, chule houbung lamkai ho jouse chunga kipa thu, insung thikhelna kahin sei hin tin, chuna bana houbung lamkai hon kilom tah in program te ho hin sempeh uvin, hichu jin, jong houbung lamkai ho chunga tumbeh in kipa thu kahin sei in, chule kin thempu, pastor pa in, kilom tah in mo kopna te ho hin neipeh uvin. Ama chunga jong kipa thu kahin sei in tin. Chubana program a min chom jouse, kitup kei cha pha, ipan man pi ho ilo thei soh kei jong jong avela kipa thu kahin sei kit in tin. Anumei lang te, ipu te iphalpi lou ahile kinei thei lou ahi chun. Achanu in phalpi uva, pu te chunga kipa thu kahin sei in tin. Abana lampi, lam chi le ba le hahsat lai, ka hi jong le, mo doh a kon ahi, chule mopui a, mopui chan a jong. Houbung lamkai lama, houbung vice chairman, upa le ko le. Abraham phun chin lou le, ijui u le. Ka ne o le, ka don le, don in Abraham. Phat, ichan in kei jong ama dei dan hilou in keihon, ka sign dan dan in, phun lou le, ka china chan a ijui u le hi le. Houbung upa pu, ka gang le tho chunga, atum bia kipa thu kahin sei in tin. Chule, mopui na dinga gari hin tudoh pi ho, jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Abana kin lolhinna thei dinga, abul a pat a thilpeh, aneo a kona alen hihen lang sum le pai ahin, chule gancha ahin, chule anchang chan geiya ikithopiu hi, Pathen phatna vangin ikithopiu tam, atam mama jingin, amin chin, kipha hen lang hile, min phah khel tamtah um ding ahi, hijeh chun amin cheh a kaphah jou lou jeh uvin, hichea pan ihin lahpeh uva thilto ima jouse ijakai a, thil ihin tupeh ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule hiche kin a dinga vahchoi la ngeitah in sahdoh kitheina diuva ni thum ni li la hin jil a, Salbung khanglai ho ahin, chuna bana decoration ho jong lou ve kilom tah a, lom tah a, eihin bolpeh u. Salbung khanglai ho jouse chunga kipa thu kahin sei hin tin, amaho chunga kipa thu kahin seina bana, hiche photo booth jong khu khanglai te kipai dan dinga kibol ahitai ti chu khanglai lamkai ho koma kahin sei hin tin. Chule, tuni kin kimanna a, neh le chah, eihin muipi peh uva. Tucha ho hin, chule, tucha ho bana jong insung mi, mi tomai ijat ham khat in, tucha ho hin kithopi kit uvin, hiti chun program dang ahin, an neh, program kichai nunga an min nailou ti ho, khatvei nivei ho kitoh jap jap jin ahin, tu chunga hin, i program pat kon uva chu an min ahitai. Hichu, tuchu ho le insung mi ho velna kahin tahlang in tin, amaho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in tin, chule achaina dinga, ka benun hin sei bang chun, tunia hung khom jouse, ankong koima ankong umlou a, kile umlou dingin, aben in kahin kit e, kakipah e, mi pha chan chan tante. Avaikon kavailhun uva Motbung a apa neopa, Hethang, min tah chu Belet Thang. Ama hi, ima jouse kitup tah in, amasa kache u hin, anukhah chungchang hin, thil ijakai jouse a, kingamna kanei u hin, ama jong, hung hi jongle, mipi hon iga hetpi chun, insung in kipa thu kaga sei. Kakilah chun tuhin khenna ding u, ahung le tah jeh chun. Khat a chule kit le Lamka jang chungchang thudol in themkhat cha kasei lou lou jeh chun. Ningneilam Neisi hi Lamka haosate chanu ahi. Kipah tah khat chu haosate Lalboi jinu hi eiho Isao Thanglam chanu Mary ana hi. Kache masat ni chun kahe hin amani nahe. Kipa um tah ahin, ama um keu dingin. Sunglungna thupi tah khat um e tia kaga seidoh ahi. Hichan chu kholang thudol a themcha khat kaga sei hin tin. Tuhin, phat lou jo diu ahitah jeh hin, ibonchauvin, mi hijeh a kimanchah nau te, contact kahina hi, kasei tam kha le nei ngaidam, kasei le nei ngaidam, avah nam jongle nei ngaidam diu ahi. Hichan chun tuin, iboncha mipi, iboncha na kihou tin, Pakai jal in, holding down on, um ta lou diu na, um pa puin. Phat kha na toh an kom tau na, eima pi na phat kha na tai. Tun sona khel kitin, hingjing vanam ka Pa Pathen. Hepa, tuni nikho alolhin theina dinga, nangma angsunga kana taonau nei sanpeh uvin. Tuni na lhacha puna mangcha in, kichenna kin theng loupi tah ho bolchai thei nei koi jal uvin, Pakai nangma kipa thu seiyin, na min loupi kahin thangvah ahi. Pakai nangin tuni nikho a na kitong ka thilbol ho jouse hi, keima ho kiloupisahna hilouva, nangma min loupina hijo hen tin jong na kom ka tao ahi. Kin neite hung khom, mipi ho ngailutna, hung kong in sim ho hi. Pakai nanga kona phatthei boh kachan nau ahi jeh in, nangin anei jouse ho dinga phatthei neiboh peh uva damthei nei dingin nakhut nahin lhan in, eihuhhing Pakai Jesu min in nakom kahung tao ahi. Amen. Mopa insung mi Pa Manglamong, Lamlai le, pa insung a um uvin lang, lim hung kile le jin pa te. Hitabang ma chu, Hung to ta. Kei, khou nang pan bon ka tin na. Houin compound, ina ka ma chu, hung, church committee ho mopohna hin na. Houin sunga chun na mansah hao nang keu amin mong e te. Kipa amin, houin a. Kin theng ho jouse chai tauvin. Jia langa chu houbung ho ahi. Tua hi, houbung committee kahin pui uva. In neite, nangho khun a kan het u ahitan na. Nangho mo ahitai, nangho ahitai ti chu, amun tah a kahung lhahpi u ahin. Hichun, Pastor pa in asei nom nom le, chang khat chang ni sei ni tin, taona hin ni tin, program achai le tin, asei ni tan te. Ei lungset uva, ka program u tuni chan geiya ei lolhit jing uva, hatchungnung ka Pau Pathen. Tuni nikho in, chate ni, Lunminthang le Nengneilam, kichenna kin theng tah, houin mun a kaneipi uvin. Houbung in mopohna ho jouse kahin pouvin. Hiche kichenna kinte ho hung kichai a, tua achenna ding in mun ho, chuteng le anu ahin, insung mite ho ahin, amaho khut a pedoh thei le thahlut thei a neikoi uva houbung lamkai ho jong hichan geiya na umpi a, teng le tunia mou teni jong na umpi a, tunia hiche in lhung thei a nakoi jal in jouse na phat ahi ti kahe uvin, namin loupi sangtah in kahin thangvah u ahi. Adeh a tunia mounu in agel khel lampi a hiche insunga ahung lutna kona na phattheibohna, leilam phattheibohna, vanlam phattheibohna, tahsa le lhagao a tang le hel a dong jing thei ding le, hiche in mun le hiche mol a hi Pakai thi chan geiya panglhung kei thei dingin nangin maban hinkho te ho hi puiya umpi dingin kataopeh u ahi. Pakai tia chu insung mite ho toh kitoh dildil le, kipah dildil a, nuikhom dildil, nekhom donkhom a hinkho ahin man uva, nangma umpina achan theina diuvin, maban te ho nang nakhut thenga neivop diu nahenga katao u ahi. Tuhin houbung in kamopohna ho jong Pakai in mun chan thahlutna kin ho kanei tauvin, hichea kona hung kikhen cheh ding kahi tauvin, ka in mun cheh u, lamkai ho kahiuvin, sah le langa minu mipa kahiuvin, ka in mun cheh u neipui lhung diuvin jong napanpina kathum u ahi. In neite in kin le dang abol diu jongle amaho jong na umpi peh ahi ta chu nangma umpina kachan theina diuva, tunia kipa thu seiya, hiche lai insunga mounu kathahlutna toh goma nalungsetna napanpina, mabana kataona ho jouse, Pathen neiboh in tin, loupina nangma hin pe in, hatchungnung ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Chai, chai thi hai de ma. Chai. Kithalut rei tai o, tua hi. Pastor pa hi kon kha. Langa gari am. Na, um beta. Langa khum. Thangboi ahin, aloinu ahin, witness pa hin, witness nu ahin, insung mi ho bonchauvin Pathen in eingailu, eilungset uvin Pathen in phatthei eiboh uvin. Hitabanga Pathen min loupina dinga neina program te ho Thangboi le anu ahin, tin adang dang a tua pi ho ahin, nan bu uvin. Adang dang nei uvin, sala. Lai chan geiya program, kichenna program te ho, chai te ya. Eikoi pau Pakai Pathen, ahi jeh in, min loupina thangvah in. Kau ding nung chu, Sudan ngai ti. Boi he. Pute phatthei bohna ngai ta. Pu kei ima hi, kei phatthei bohna ngai ta chu ka kipat. Ka kipat. Tute tamtah e. Pute phatthei bohna ngaicha lou mi tamtah. Aman, ka pute phatthei boh ka ngaicha e tia ahin sei ka gel a e. Ka kipah e, langkhat a, langkhat a. Ka kipah in, Pathen in. Ama, Pu Sam in, chi cheh cheh nan Pathen phatthei boh hen lang, hong cheh cheh nan Pathen phatthei boh hen lang, damthei cheh cheh nan Pakai Pathen in phatthei boh hen lang chu. Pakai Pathen koma phatthei ka ga thum peh na hi. Tahsa lam in ma lam. In chen, in to ta na bol hama, na te pi jong, na ho jong, koima. Ka tu mo na, ai lo wan le, ka se tu na lo wa he le, ai lo na, ki tu lo na. Kong le he la nung ta, kipa ta, tahsa lam na thagau lam a. In chen nung ta na siam lo tu ti. Ka deisahna jeh a, ka lunggel phat phat ti sei lhana ta keiho in a phat ti. Ka deisahna ti sei hi in, Pathen in phatthei boh hen lang, cha le nao tamtah Pathen in damna, in lam pe hen lang, vangphatna hamthat hen lang, hen lang, toh le thang hen lang, in chen lou chen siam tahsa lam le thagau lam. Kilam le kilam le jong le, nu toh, nang, mi tung ngai lai kin mi toh ta, mi toh ta nang pa, dam so pa, mi toh ta nang pa, na kina a ko mo jong le, chom khat jong le kicham di. Mi in cha, mi te so, ju cha, ju cha nung a pu a ju pa ti. Nung ko ma le ko na ding ti, jong le. I kiphunna chu, ka lunghan nau chu Bible ni sa kum thum sa hi. I kiphunna kihelna koi koi. Lunghang sot lou a, lunghang sot lou a, i kicham thu thu a, phatna ding noina ding a. I kihelna kiphunna hi. I kimahto lou pi u ahi, na kimahto lou pi. Akihil lou te, kiphoh lou te chu, thina lama hung vat jing, tahsa lama lhagao lama hung vat jing. Hijeh a chu koima chamkim kium lou ahi jeh a chu, tahsa lama hung kihil ding kiphoh ding, lhagao lama hung kihil ding kiphoh ding, in chen lou chen chu i kithokhom lou ahile, tahsa lam le lhagao lama kihat chu, kithokhom lai chan chan kihat chu ahi chun, keima na phu, tuni khu a, athu a, ken phatthei kaboh thei. Pakai Pathen phatthei boh thei. Kei phatthei boh theina, Pathen koma kangaichatna, kahin seidoh ho chu, ken kakamchang a kon, kalungthim a kon, nangho chan dia kahin nei, kahin sei. Pakai Pathen phatthei naboh diu vang bou kahin sei. Ken phattheina imacha kanei poi, phatthei boh theina imacha kanei poi, neilou jong kanei poi, thina themna kanei poi, bol theina kanei poi. Ahinla abol thei chu koi ham, Pakai Pathen. Pakai Pathen phatna jong anei, thina jong anei, damtheina jong anei, vangphatna hamthatna jong anei, sum le pai jong anei, sana don tang jong anei. Van le vannoi leiset asunga thil um jouse chunga hi Pakai Pathen thunei pen, thanei pen chu natahsan diu, nagel diu, natahsa lam le lhagao lam a hiche lungtoh tah a nasem khom diu, nadei behseh jeh a chu. Khulanga, khulanga program le na, hi ding chu min ka, thumin thu ka, kasei thei lou ding le, hilanga kasei ahi, hi chu. Lupau, hia ding le, jao phai. Pute phatthei bohna, Thangboi in kangaisai ti dia. Ang kahin, wai nu le nu la. Keiman taona kaman ding a chu kadei. Hijongle, kahe ding insung mi upa pen pan Pathen koma, aman Thangboi te nucha, Thangboi te nucha in, Thangboi te nupa in Pathen in, tu sanga ja som ja ja Pathen in phatthei bohna taona, Pathen koma, kahe ding insung mi upa in mang le, chamkim pen ti kagel in, hichu. Houlim nomna nei jong le, sei hen lang tin le, Pathen koma phattheibohna taona, keima thalheng in na heu. Tute ho, atute ni teng le, a u, amaho insunga dinga houlimna, tilkhouna ho anei chu kipah lheh jengin. Chule ken jong, taona inei masang uvin ken jong chomcha kasei nom in, Pathen thu. Psalm number 103 khu isim a hile ipi asei em? Pakai ging miho chu achate, atute, akhanga phattheiboh chang diu ahi ti hi Bible in hoitah in eihilchen. Chua kaga ladoh nom chu, ipu, ama Thangboi a dinga pu, eiho a dinga ipa. Ipa Jangkholun u, Thangboi a dinga apu Jangkholun, ama hi Pakai ging tah, lhagao mi tah, chuteng le nasatah a Pathen thu Bible jong kipoh le a, Pathen thu khamkham a sei jing mi chu ana hi in, Pathen ging le Pathen tahsanna lentah nei mi ana hi jeh in, hijeh chun ama achate, atute ho Bible in asei jong chu Pakai ging mi chu achate, atute chan geiya khangthah a phattheiboh chang ding ahi ti beh uvin, atin, Bible thutep imu uve. Hijeh chun tunia Thangboi le anu, chuteng le aneipi naho jong Pathen in tua pat a hi aban aban a tu le cha le tu hin nei uvin atin, aban aban a Pathen phattheibohna nahung chan teitei diu ahi ti hi napu jal a kona hi ken tahsan anei tah a, chuteng le ginchat lalna behel a hi Pathen phattheibohna ichan diu ahi ti hi kaga seinom in ahi. Chuteng le langkhat a, tua imounu hi langkhat a dingin itunu ahin, itunu ahitan, ajeh chu anu hi isopinu ahin, Pastor Onkhomang loinu ahi ti chu ihesoh kei uvin, asopinu ahi ti chu ihesoh kei uvin. Hijeh chun tabanga tahsa lam dol a, ipi ham kihettohna le kinailamna dol hi dol a chu nahung kilungset lhon a, hitabang Pathen min loupina dinga nahung umkhom thei u hi, keima le ka insung mite ho thalheng a konin jong kahin kipapi in ahi. Vana um ka Pa Pathen, hatchungnung, lungset le khotona dimset hepa. Tuni hin keiman jong kana gel khah lou le, kana ngaito phah lou na hise, ka chapau Minthang, ama le aneipi, chuteng le aloinu, Pakai nangma min thenga tuni phat na hiche khutsuina, hitabang phat loupi tah te ho hiche insunga neimusah tah jeh uvin, namin theng loupi kahin thangvah u ahi. Nangin Abraham a kona thucheng kamcheng potdoh ho phattheina boh bang chun, tunin nachate keiho in, Pakai Pathen hiche kamounu ding le, chuteng le kachapau a dingin, Hepa nangma phattheibohna hi, Pastor in jong houin a tamtah vei nu le pa te adang dang in jong Pakai naphattheibohna kana thum tauve. Hijongle tuna velin nangman hiche insung hi, inneipa ana um talou hijeng jongle nangin nanuse pon, nangin tuni chan geiyin ma napui jingin, kachapau Minthang jong houbung sung le chuteng area sunga jong pan nasatah a, lhagao lam pat nangma thu a hi pan ana la ahi ti thu kana jauvin, Pa Pathen, tun jong nangma in, hitabang nangma a kona Pakai Pathen, inneipi ding, hitabang, hiche kachanu, kamounu hi neipeh tah jeh uvin, Pakai Pathen, insung mite ho jouse jong kakipah uvin, kathangvah nom in, inchen louchen tua pat a anu toh, hiche insunga kona hi, lhagao lama, tahsa lama, namalsomna, naphattheibohna lhingset chu, ga chu nahin peh a, Pakai Pathen in aban aban a neimusah diu ahi ti katahsan uvin, kakinem uvin, namin theng loupi kathangvah u ahi. Pakai nangman hiche insung hi, Pakai nangman tuni chan geiya naumpi a nakaihoi bangin, Pakai, inchen louchen, Christian hin insung an semna ding u, ijakai a nangin ma hin puiyin lang, na phattheibohna lhingset, cha le nao hita, nei le gou hita, neh le chah le sum le pai holnau, ijakai a, Pakai Pathen, na lungsetna Lhagao Theng in, kidang tah in nangin hin umpin lang, nangin hin kaihoiyin lang, hin phungvuh dingin, ka Pakai Jesu Christa mina ka thum ahi. Amen. Tuna Thangboi le Monu koma ka seinom pen tah chu thuche cha dang khat ka seinom in ahi tin. Sot lou di cham khat in sei tang ka ti. Tuna ka ga thu nom chu ahile. Hiche Ung Khulen athi kon chun na. Jinga boi dinga le tuni la pha chun boi diu pa hi ahung kou chu. Ahung kou ve na, ji na ba chai ta. Ani chun na ama hi. Tuni a ka seinom pen tah chu le. Ka lung hong. Thangboi. Neipi he dinga ka dei khat chu. Na neo lai hon hin, na pu hi adammo in. Lha thum lha li hi na pa in. Chulai Salbung in a khu, lha thum lha li vel hi na pu hi aboipi hi chan gei a insung a ngailut ahi ti chu. Thangboi jong neocha hi nalai, among ni koma ka ga report hi. Teng le, na pa um ta hi jong le, na pa jal a hi, na pu jong damdoh a. Lha ni lha thum in a koi a dammona melse tah nei lai a chu. Na pa um ta hi jong le tunin, na monu le, na jinu le Thangboi in na het dinga ka ga seidoh nom ahi na. Ama jal a hi chan ham khat insung hi an ti ko tunin, na nu le ama jal a hi keiho jong naote ho ni chan chan ani hi ti chu chomcha ka seidoh nom e, tam jong sei tapong kate. Monun jong na chin dinga ka dei chu. Na tepu in insung hi, apu pa jong hichan gei a nikho kha a, hahsatna tampi ka to uva hi, ama um ta hi jong le tunin ama min ka phadoh nom in na, ama jeh a hichan gei insung a ni khang ding ka hi uve ti chu, Thangboi jong na hetsah jong le tha le ana he na, ka monun jong hichan gei ding chu ahi uve ti chu na het ding, na nun jong. Boineng hin chate ho jouse hi atam jo hi. Na nu le na pa hin nei sindoh peh a, hichan gei dinmun nunga gollhang gam ahi ti chu ka ga seinom in, achaina dinga, tu chunga mo na lopna in siti khat chan jong ka pang jou pon, nei hethem soh kei uvin. Tunia phattheina nahin bohna chu, tuni mama ka ga seidoh nomna chu, na nu le nu chanu Senpu hi cha neilou in kum li kum nga a um in, hiche chu amahon jong apu in vohcha khat athah pen phattheina aboh uvin ahile, Pastor Seilam ka kou uvin phattheina ka bohsah u le ten chanu chapa ahinge. Tunin na ngaichatna jouse, na nu le na nao nahin sol a, na ngaichatna jouse chu Pathen phattheina boh hen tia jong ka ga seidoh nom kit e. Chu phat a kinom mama tan tuni hin, monu le chapan jong na hetthem hon ding chu, na nu le na pa jeh a hi ka chate hi nungah gollhang ka sohtou peh ahin, tu chunga mo hung kilopnan ka hahsat na heuvin ahin, extend bol thei hihen lang le kum kit lang kum bol leu hen. Keini jong panna thei thei a ka ni pan hon ding hijong le tun Pathen in cha le nao nahin peh leu, naopuina ima hi phat le ka dam hon a le kan thei thei nan pang hon lou tang e, tunin imacha panpi jona ka nei poi, keini sangin Pathen in vohsa cho ding, chang to ding, an chang to ding, tamtah lolhing ta e, pe pauna chunga thilpha bol jouse Pathen in insung mite hen lang, thilpha ho jong le na loi na pai Pathen phatthei boh ta hen, chu chom lam tah ka ga seidoh nom jeh a ka hung ding to e, ka kipah e, chan chu ta hen.